Panagetaku. Nkosi, siphathe ngetaku, Nkosi, sibonise inceba yakho. Nkosi, sindisa abaphathi beli lizwe lethu. Ambathisa abafundisi bakho ngobulungisa. Nkosi, sindisa abantu bakho. Siphe Nkosi yam xolo ngelethu ixesha. Thixo, zixokise iintliziyo zethu ngaphakathi kwethu. Mthandazo wesibini. Thixo ngumdali woxolo nomthandi wenkolisano. Ubuthi Nkosi yam ubomi bethu bungunaphakade bubekho ngokwazi wena nkonzo ilukhululeko kanye. Ze Nkosi yam usilwele thina zicaka zakho ezilulamleyo kuko konke Nkosi ukulwa kweentshaba zethu. Sisesethe kusasa nje siqinisile ukuthemba ekusilweleni kwakho nje singoyiki abasukuba benamandla kuthi Nkosi ngenxa yamandla kaYesu Kristu iNkosi yethu. Amen, amen. Thixo namandla wonke mthombo wako konke ukulunga. Sithi Nkosi yam ngolulamo sikuthandaze ukuba uthamsanqelise zonke iinkosi namaphakathi nabo bonke Nkosi yam abanegunya lokukhweba imicimbi yeli lizwe. Bazalise abantu bakho ngomoya wakho ingcwele, batyebise ngofefe lwakho lasezulwini, bahambise Nkosi kuko konke okulungileyo, uthi ubangenise wena ebukumkanini bakho bungunaphakade ngenxa yakhe uYesu Kristu iNkosi yethu. Thixo namandla onke ongunaphakade kuphela koThixo owenza imimangaliso emikhulu. Ndisela Nkosi yam bonke abefundisi bevangeli yakho nakuwonke amabandla abawaphetheyo. Umoya ophilisayo wofefe lwakho uze uthi Nkosi ukuze bakukholise ngokwenene mana wena ukubahlisela umbethe wentsikelelo yakho. Yenza oku Nkosi ukuze kudunyiswe umthetheleli nomthandazeli wethu onguYesu Kristu. Thixo ungumdali nomlondolozi wabo bonke abantu. Nkosi yam kusasa nje siyakuthandaza. Ngokululamileyo ngenxa yeentlobo zonke Nkosi zabantu bakho. Bawubasise wena iindlela zakho kwanophiliso lwakho olulondolozayo Nkosi ulwazise kuzo zonke iintlanga. Sithi kusasa nje ngokubalulekileyo sithandazele Nkosi yam rhamente yakho engcwele kulo lonke ilizwe uba wena ihlale ngethamsanqa Nkosi ikhokhelwe iphathwe ngumoya wakho olungileyo. Bathe bonke abazibiza ngokuthi bangamaKrestu, bona Nkosi bakhokelelwe endleleni yenyaniso, babambe inkolo kantliziyonye, bebambisene Nkosi ngoxolo, behleli ngokulungileyo. Sithi ke ukugqibela Nkosi yam sibabhekisele ebubeleni bakho wena Yise wabo bonke abantu ababandezelweyo ngeendawo ezithile Nkosi, emiphefumlweni nasemizinjeni nasekuhlaleni. Kubi kubo bafuna ukuba sibathandazele. Kubi kwabo bafuna ukuba sibathandazele. Kubi kwabo bafuna ukuba sibathandazele. Kubi kwabo bafuna ukuba sibathandazele. Siyakuthandaza Nkosi, sikhumbula amakhaya ngamakhaya. Sikhumbula Nkosi abo bagetyengiweyo nabonzakalisiweyo kwizihelegu ngezihelegu kwiingingqi ngeengingqi zeli lizwe. Ngakumbi Nkosi uNosicelo, siyakuthandazela usapho lwakhe, siyathandazela amakhaya ngamakhaya amanye Nkosi angaphumanga kumakhasi ngamakhasi asesidlangalaleni. Sithi Nkosi yam abo bantu banjalo bayancwina, nesizwe Nkosi siyancwina. Sithandaza ukuba usonwabise, uthi njengoThixo usize wena ekusweleni kwabo, usize nathi Nkosi, ude abantu bakho ubaphe ukunyamezela ekuthwaleni kwabo ubunzima. Uthi njengoThixo baphe Nkosi yam impumelelo esikelelekayo kuzo zonke iimbandezelo zabo. Sicela Nkosi ngenxa yakhe uYesu Kristu. Amen. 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 Ibongoze ihlamente itsho kunye nam Thixo namandla onke, uthe ngeli xesha wasiva ufefe lokokuba sithi ngantliziyonye sikuthandaze ngabanye. Uthe kanjalo wasithembisa ngokuba uthi kwakuhlangana ababini nokuba bathathu egameni lakho, baphe izinto abazicelayo. Yenza kaloku Nkosi njengokuqwela nokuthandaza kwethu thina zicaka zakho njengoba kusifanele. Siphe kweli lizwe okokuba siyazi inyaniso yakho, usiphe kwelizwe eliza kubakho ubomi obungunaphakade. Amen. Amen. Sicele ke kweli thuba sibulele uThixo osikhokeleyo kule nkonzo yonqulo sizondlala phambi koThixo wethu. Ngokukhawuleza sawucela ukuba singene nje kuphela kwinkonzo yomnikelo. Esizawuthi sithabathe umnikelo wosuku lokudumisa uThixo. Sizawucela ngokukhawuleza amagosa alapha ekhaya akhawuleze alungise izithebe zomnikelo. Athi wonke umntu kuloo ndawo ahleli kuyo alungise umnikelo wakhe ngoba lixesha lokuzukisa uThixo ngokunikela. Sizawucela ke okokuba la maxesha lo mzuzu amagosa azayo church choir siwasondeze. Fundo. 171. 171.